Sortant du collège par un bel après-midi de septembre, je passais par la braderie annuelle de la rue Gambetta. Les stands des marchands jouaient des coudes pour se mettre en avant et dépasser le voisin. Je vis un attroupement. Du haut de mes 10 ans, à l'affût de m'intéresser et de jouir de ma vie qui venait de commencer, je m'approchai. C'était un camelot qui, devant sa table pliante, démontrait avec feu les mérites de son détacheur universel. Fort animé et me forgeant de 1000 félicités de connaissances nouvelles, je me faufilai au premier rang pour mieux entendre et admirer le blond camelot aux yeux bleus et aux fines moustaches. J'étais très fort en admiration en ce temps de mon enfance. Oh, comme j'étais heureux d'écouter ce séducteur, de rire avec les badauds, de participer, d'en être. À chaque plaisanterie du cher camelot, si spirituel, je regardais mes voisins pour rencontrer leurs yeux, pour me réjouir avec eux, pour communier. Oh, comme il parlait bien et comme je l'admirais, et combien le merveilleux langage français était plaisant au petit étranger que j'étais et qui le parlait encore si mal. Extasié physiquement, charmé, j'écoutais l'enchanteur. Je le contemplais avec foi, une foi de petit chien. Je croyais en lui et je l'aimais. Ainsi étais-je, ainsi était ce petit crétin aux cheveux noirs et au teint basané. Quand avec son bâton de miracle, le magicien faisait disparaître une tache, je regardais de nouveau mes voisins pour m'assurer qu'ils appréciaient, pour savourer leur admiration, pour être en union d'émerveillement. J'étais heureux, je souriais au camelot, j'étais fier de lui, fier de sa compétence, fier de son accent provincial, et je l'aimais. J'avais 3 € dans ma poche, cadeau de ma mère en ce jour anniversaire, et je décidai d'en consacrer la moitié à l'achat de 3 bâtons de détacheur. Ainsi, le camelot m'estimerait, me trouverait intéressant, et je pourrais rester longtemps à l'écouter du droit d'un client sérieux. Et puis maman serait si contente, jamais plus de tâches. Le cœur battant, tout ému de l'important achat qui allait me valoir la considération des badauds et l'amitié du camelot, je mis la main dans la poche de mon bel habit d'anniversaire pour en sortir la grande somme, et j'aspirais largement pour avoir le courage de m'avancer et de réclamer les 3 bâtons. Mais alors, rencontrant mon sourire tendre de 10 ans, sourire d'amour, le camelot s'arrêta de discourir et de frotter, scruta silencieusement mon visage, sourit à son tour et j'eus peur. Son sourire venait de découvrir 2 longues canines et un paquet de sang massivement afflua sous ma poitrine, à hauteur du sternum, avec le choc d'un coup contre ma gorge. Sous son regard bleu pâle et son index tendu qui me désignait, je transpirais et de panique, j'humectais mes lèvres. « Toi, tu es un arabe, hein ?» me dit le blond camelot aux fines moustaches et aux yeux bleus que j'étais allé écouter avec foi et tendresse à la sortie du collège. « Tu es un sale arabe, hein ? Vois ça ta gueule, tu manges pas du cochon, hein ? Vu que les cochons se mangent pas entre eux. Tu es encore un Français à la manque, je vois ça ta gueule, tu es un sale arabe, hein ? Tu bouffes du couscous et tu bois du thé à la menthe, hein ? Et tu viens manger le prend des Français, hein ? Vous êtes tous des frères et tes frangines sont déguisés en corbeaux, hein ? Graines de terroristes, va. Messieurs, dames, je vous présente un copain à Ben Laden, un petit arabe pur sang. Je l'ai reconnu du premier coup, j'ai l'œil américain, moi. Eh ben, nous on n'aime pas les arabes par ici. C'est une sale race, c'est tous des espions vendus à l'Algérie et aux Palestiniens, c'est tous des traîtres, c'est tous des salauds, sont mauvais comme la gale, des sangsues du pauvre monde, ça vit des allocations et du RSA pendant que nous, on se met la ceinture. Pas vrai, monsieur, dame ? Tu peux filer, on t'a assez vu. Tu es pas chez toi ici, c'est pas ton pays ici, tu as rien à faire chez nous. Allez, file, débarrasse voir un peu le plancher, va un peu voir à Gaza si j'y suis. Ainsi me dit le camelot, dont je m'étais approché avec foi et tendresse en ce jour de mes 10 ans, d'avance ravi d'écouter le gentil langage français dont j'étais enthousiaste, crétinement d'avance, ravi,
d'acheter les 3 bâtons de détacheur universel pour me faire bien voir du camelot, pour lui plaire, pour en être estimé, pour m'en faire aimer, pour avoir le droit de rester, pour en être, pour participer à la merveilleuse communion, pour aimer et être aimé. Oh, honte, encore à l'heure où j'écris, et c'est un aveu qui me coûte. Je fis un regard suppliant à mon bourreau qui me déshonorait. J'ai essayé de fabriquer un sourire pour l'apitoyer, un sourire tremblant, un sourire malade, un sourire de faible, un sourire d'arabe trop doux et qui voulait désarmer par sa féminité et sa tendresse un pauvre sourire d'immédiate réaction apeurée et que je tentais ensuite de transformer et de faire plaisantin et complice. Genre, oui, c'est une bonne plaisanterie, mais je sais que ce n'est pas sérieux et que vous voulez rire et qu'en réalité on est de bons amis. Un espoir fou d'enfant sans défense et tout seul. Il va avoir pitié et il me dira que c'était pour rire. Mais mon bourreau fut impitoyable, et je revois son sourire carnassier aux longues canines, rictus de jouissance. Je revois son doigt tendu qui m'a ordonné de filer tandis que les badauds s'écartaient avec des rires approbateurs pour laisser passer le petit lépreux expulsé. Et j'obéis, la tête baissée, j'obéis et je partis, solitaire entre les 2 rangs de la petite foule rigolarde, gardant mon lamentable sourire nerveux, tâchant de le rendre effronté, un sourire d'offense et d'humiliation. Quelques minutes auparavant, je m'étais avancé vers la table du camelot avec un sourire d'enfant, et je partais maintenant avec un sourire de bossu. Je m'étais avancé en offrant les roses de mon cœur, et on m'avait jeté au visage, à mon visage confiant et neuf, un paquet d'immondices. Et je suis parti, éternelle minorité, le dos soudain courbé et avec une habitude de sourire sur la lèvre, je suis parti, à jamais banni de la famille humaine, sensu du pauvre monde et mauvais comme la gale. Je suis parti sous les rires de la majorité satisfaite, braves gens qui s'aimaient de détester ensemble, niaisement communiant en un ennemi commun, l'étranger. Je suis parti, gardant mon sourire, affreux sourire tremblé, sourire de la honte. Le camelot avait dit que les Arabes étaient une sale race, tous des salauds, mauvais comme la gale. C'est affreux, pensais-je, je suis un méchant sans le savoir. C'est peut-être comme ça, les méchants. Alors, mon père et ma mère, arabes eux aussi, étaient aussi des méchants sans le savoir.